ခရစ်နှစ်2023ခုနှစ်ဇွန်လ18ရက်နေ့စနေနေ့မှာရခိုင်နှင့်ဒေသကြီးလက်ကုမြို့နယ်မေတ္တိကုန်းကြီးရွာအမြန်လ9မိုင်6ဘာလုံးမှာတည်ရှိတဲ့ထေရဝါဒမဂ္ဂရမယိတာကျောင်းတကြီးမှာကျင်းပပြုလို့အပ်သော20ကြိမ်မြောက်ဝိပဿနာလုပ်ပြီးတရားစကံပွဲကြီးမှာခနေ့သစ္စာတရားလုပ်ပြီးတရားများ6ရက်မြောက်နေ့ရက်ဖြစ်ဆက်လက်ကျေးဇူးပြုပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။နာဂတရားနာကြံကခန္ဓာစိုက်ပြီးတော့တရားတော်ကို၄ကရုပြု၍ယောသိဇာနာဟုကြဖို့ဘုန်းကြီးတို့ထပ်တော်ပါတယ်။ယောဂီမန္တရကောင်တို့ဝိပဿနာတရားရှုပွားတယ်ဆိုတာအရှုခံဖြစ်တဲ့ယုံနာခန္ဓာကိုရှုကြည့်တဲ့အလုပ်ဖြစ်ပါတယ်။ဘာကိုရှုကြည့်တဲ့အလုပ်လဲ။ဟုတ်ပြီ။ဘာနဲ့ရှုကြည့်မလဲဆိုရင်တော့မဂ်ကင်၈ပါးရှိတဲ့အထက်မှာမဂ်ကင်၅ပါးဆိုတဲ့ကာရကမဂ်ကင်နဲ့ရှုကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်။အရှုကံကိုအရှုဉာဏ်နဲ့ရှုကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ပြောကြည့်ပါအောင်ရှုကံကိုရှုဉာဏ်နဲ့ရှုကြည့်ရအရှုကံကိုရှုဉာဏ်နဲ့ဘာဖြစ်လို့ကြည့်ရသလဲလို့မေးရင်အဲ့ဒီအရှုကံဆိုတဲ့ယုံနာခန္ဓာမှာကိလေသာတရားတွေကကပ်ရောက်နေတတ်ပါတယ်တဏှာနဲ့ဒိဋ္ဌိဆိုရင်ရိုးရိုးကပ်ယုံနေမဟုတ်ဘဲနဲ့ဆဆလန်းလန်းဖြစ်နေပါတယ်အဲ့ဒီလိုဆဆလန်းလန်းဖြစ်နေတဲ့အတွက်ယုံနာခန္ဓာကိုကြည်တိုင်းကြည်တိုင်းတဏ္ဍဒိဋ္ဌိကနေရာဥထတဲ့အခါကျတော့တဏ္ဍရဲ့မြင်နေတဲ့အမြင်ဒိဋ္ဌိနဲ့မြင်နေတဲ့အမြင်တွေကိုပဲစိတ်ထဲမှာစွဲနေတယ်ပကတိမှန်ဖြစ်တဲ့ယုံနာခန္ဓာကိုဘလုံးမမြင်နိုင်မှုဖြစ်အဲ့ဒါလို့မမြင်အောင်လဲအဝိဇ္ဇာတရားကဖုံးကွယ်ထားတာကိုနော်အဝိဇ္ဇာကရှေ့ကဖုံးကွယ်ထားတဲ့တဏှာနဲ့ဒိဋ္ဌိကနောက်ကဝင်ပြီးတော့ကပ်တာဗမာကပ်ခန္ဓာမှာကပ်အဲ့ဒါလို့ကပ်တဲ့အခါကျတော့ပုဂ္ဂိုလ်တ attva ငါဆိုတဲ့အမြင်ကလေးတွေဖြစ်လာတယ်ခင်စရာမင်းစရာကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အမြင်ကလေးတွေဖြစ်လာတယ်ဆွဲလန်းစရာကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အမြင်ကလေးတွေဖြစ်လာတယ်။အဲ့ဒီအမြင်ကလေးတွေဖြစ်လာခြင်းသည်တန်ត្រာလည်ဖို့အတွက်အကြောင်းတရားတွေဖြစ်လာခြင်းပါပဲ။အကြောင်းတရားကိုဘာသစ္စာလို့ခေါ်မလဲဆိုရင်သမုဒိယသစ္စာလို့ခေါ်ပါတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဟောဒီခန္ဓာမှာလာကပ်နေတဲ့ကိလေသာတရားတွေကဘာသစ္စာသမုဒိယသစ္စာဘာသစ္စာပါလေ။ကိလေသာတရားတွေကဘာသစ္စာ။အဲဒီကိလေသာတရားတွေသမုဒိယသစ္စာတွေအမြဲတမ်းဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့တန်ត្រာတတ္တဝါတွေဟာတန်ត្រာကနေဘလုံးမရုံမထွက်နိုင်မှုဖြစ်နေ။ဘာကြောင့်လဲ။ကိလေသာအကြောင်းသမုဒိယသစ္စာအကြောင်းခန္ဓာဆိုတဲ့အကျိုးဒုက္ခသစ္စာတွေထက်ကထက်ကမရဘူးလားရ။အကျိုးဒုက္ခသစ္စာတွေထက်ကထက်ကရတာကိုတခြားခေါ်တာလားတန်ត្រာလဲတယ်လို့ခေါ်တာလား။အတန္တရလဲအောင်ဘလုကလုံပင်းနေတာလေအကြောင်းသမုဒိယသစ္စာဆိုတဲ့ကိလေသာကလုံပင်းနေတာအဲ့ဒီတော့ဟောဒီကိလေသာရဲ့အမြင်အတိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တ attva ငါဆိုတဲ့အမြင်တွေနဲ့ပဲမြင်နေကြမယ်ဆိုရင်တာယာစရာဓမ္မစရာနေသက်စရာကောင်းတယ်ချစ်စရာကောင်းတယ်ခင်စရာကောင်းတယ်ဆွမ်းလန်းစရာကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အမြင်တွေနဲ့ပဲတောက်လျှောက်မြင်နေမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီမြင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဟာဘလုံးမတန်ត្រာတဲ့ကနေရုံထွက်နေမှာမဟုတ်ဘူး။တဘွားပြီးတဘွားတဘွားပြီးတဘွားပဲတန်ត្រာမှာကျင့်လည်နေဥမှာပဲเนาะ။အဲ့ဒါယနေ့ဘုန်းတော်ပရိသတ်တွေကဘုရားရှင်ကရမြတ်ကြီးရဲ့ဆုံးမဩဝါဒတွေခံယူထားကြတဲ့တော်ကောင်းပုဂ္ဂိုလ်များဖြစ်ကြသည်အလျော်စွာတန်ត្រာမှာဆက်ပြီးတော့လေ့ကျင့်တာကလားတန်ត្រာမှာလွတ်မြောက်ခြင်းတာလားတန်ត្រာမှာလွတ်မြောက်ခြင်းတာเนาะအဲ့ဒီလိုသံသရာမှာလွတ်မြောက်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်တဲ့သံသရာမှာလဲနေတဲ့
Yona kana sen dwe go piatta vido. Mabia bula biamala. Piatta biame. Yona kana sen go piatta dome so yen leve. Ariona kana sen ma so anide. Then I did it so they agreed that the Yaregon Pepe Shaya mala pe shaya mala. Kilidago pe shama the Buria disa dime. The Buria disa dima noda yona kana sen dwe piame. Yona kana sen biachin di. Doga disari nyenye mabe. Doga disari nyemi so ye. A nyenda sore. Nirora disa miyabula ya. Ari nirora disadra chala nibana. Raja niba yabuya adwe tandra ma. A genye pinire kana singu bia on loame. Ari kanaga. Doga disa. Doga disari choma. Nirora disadra nipa yame. Ari doga disa chobo soye, kilida sora the muria disa go tayame. Kilida sora the muria disa go tay chimbiane soye leve. Ari kilida ne amira cat nere hori. Doga disa sora kanangava gue, majia bola giamala. Pruna giamale, niane gia. Padre girale mido, kilida tapo adwe gira. Padre girale. Tachinaga kilida. Jiraga yona kanda. Tachinaga kilida jiraga. Palunejime, nyanejime. Nyanejime. Arido kilidaga badisa. Tamuria disa. Tamuria disa, the regrida tabu dwe. Kanangaba, the badisa gojia male. Badisa nejia male. Mega disa ne. Padisa gojiame Padisa dime Tamuria disa de Nagama dokari, Munyemula nyen Nagama doga nyen and the nyen jin the richala nirora disala Nirora disadra richala nebala Raja neba ya jaw jin the richala megging a jella Megging a jing or gemma, ponyo breda dwe Doga choya pide Nirora disa sore nebana Samyan naimes rago, yeni matajava. Hadamala, that is salivaya ginger or devil, leave it, no? And if this salivaya ginger or devil, you go to Bob Bob Bide Kajaro, can you point over that you got? We want an idea, Shula Ganes or Ebene Yashivile, Chow Yashi. Hobby, the Chashurala, Yona Kanashura. Yona Kanashura, Brahma Chirongara, Pinya Brahma, Mane. Quite sharp, it or jiggy at body, no? Ago Jacqueline and Ellie, ya laria kajara. Pinya Brahma Maguabula quail. Pinya Brahma Guabi so ye, Pinyago quavido pago giamale. Pramago giame, Pinyago quavido. Pramago giame, Arido gide, long as in go. Pramazo, the di, waria, the mari, so that the marimag and the manaji. Arilo chilo, hori, yona kanago. Kakai mama, milabi, sore kajaro. Daga yobe, daga name, sore ming lady, miyabula ya. Yona ya the baba lady, the bomba babula bab. Arilo the baba dora, the richaga, the baba dala, nyanga the baba. Nyanga the beche, my pile, the baba deche, my pide, the baba poda jiraga, the di, waria. Tamadi, Tamarimagam and a ballet, Tamarimagan Loma Nechi, the Bomba Badi and not the Marimagan Loma, same as she badid, no? The Bomba Dobby so in Bamagan Piedo, Pinya Megan Pilare, Pinya Megan de Sintella Rapo, no? Pinya Megan de Sintella, we met the Marimagan got Piapido Jang at the Lame, Majanga Babu, Capito Palavare, Arido Pinya Megan Pide, Chima Megan and a Babi, Ava Pide. Tekena jaro, tilamagin sura dhamma vasa dhamma gamana dhamma aziva sura diyarvile Hori magin avasa unai chema me phyabula phyala Phyade, no, phyade Magin avare ma Hori pinya sura amma ganda dhava bhakti mene Magin gali phyala bhi sura goga Hari yogi di Dhamma vasa phyanevi, dhamma gamana phyanevi, dhamma aziva phyanevi
Tila atutale saudi di pisi, ma saudi di pisi. Tama didi sore adinya li kainibi sore guga. Tila magendoma alulu, ma biza mula biza una. Tila magendoma ne di magen gavane bayi magen vana bale. Tabi me. Agulo yona kana sore shuga kana go shure niya ma jaro. Tila magene shuara mohu. Pamagene shuara le. Tamari magendoma ye. Pinya megeng na baya, pauno megeng pada bana shu, megeng ngapane dah shulu jara, tidak megeng to maga shua memegeng mabu, biasa ujam memegeng napi pare, dajamulo tidak megeng to ma, yogi ya tanda ma kaimi kainya dolebe, wibadana ashu nya anine, senye jedo cila dia kajaro, tidak megeng ucambiro, tidak megeng ucambiro, pamegeng ini jedo mana? Tamari megeng, toma ye, pinya megeng, napa ye, megeng pada bana shumule. Senye deng lada megeng ngapa po no? Deka siraga megeng sheba. Asyunya ni ne senye deng naga megeng ngapa. Hari megeng ngapa ne bago shume. Yona kana go shume hobi. Yona kana suraga kana ngapa. Pakanari lemiro, rupa kana, urine kana, dinya kana, dengare kana, wanyane kana, kana berapa vali? Hari kana ngapa sihir tema, no? Kana ngapa sihir tema? Nampati rupa kana malave, dana diri magabulaga. Urine kana malave, dana diri magabulaga la, kade no? Dinya kana malave, dana diri magabulaga la, kada be? Dengare kana malave, dana diri ru magabulaga la. Kadabe, wenyana kana malay dana diri dia magabula gala, kadabe, diro, dana diri sura hari kili dadi yariga kana berapa magale, ngawalu magadare no, rupa kana sura ka pada bo, go rupa kana lu korale, pahpiannya dabo go, rupa kana lu korre, pelupjat ago pahpiannya lu korale lu meye, nara jena kai dagera pura ira. Tau na, ten na, slow da, yuara, nyai na, yuera. Ada di alam di bawah kanale. Tercada bola, papian ada bola. Hari papian ada bola itu jenjau birasa tinggi bahasa ini. Perubida sihde, aboda sihde, disoda sihde, wajoda sihde. Di dalam mana? Hari itu nara ada bola kali tercada rupa kanala. Hari rupa kanale pun ini leter nari di ini makabulakar. Masih mabawa di dalamnya mesuji dan ada di kapare. Hayalah, parale masih mabawa dan ada di kapare. Dan ia apa? Terita beri asa nyanyi dah macam jabu suji dan agale wibidah makabulaga. Teri agale makabulaga lah. Tercah makat dalam nara dawali makat. Nara dawali di pelarai kajara. Nganare soya beluga dale, diri kada. Anak bawa cenaga beluga dale, tenaga lida kada. No, di dalam nara itu boleh sih labi soya. Nganare, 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 nganare. Ngasure soli mulai dana ribanya. Oh hari, nara sure papian itu boh rupa kanali ma. Diri kiri dale kani bi sura punya beri tadi. Tapi mabau ya malah bawa malah. Anak bawa cina soye beluga ni dale, ada nak ni dah kada boh, no? Mabawa lu seni dah soye doh tak ni dale kau mabu pulak sila, sila boh, no? Hari lema, jenane dedi gara ubada apine sosol lana kada de kili dale suro, jenane dedi gubah tapi biro biro barai, hari lema lewe. Purudin bhagani dhodava bhavadu dhalame pa yogi bhaku miyadi Tanna godika dayamala, dhiti godika dayamala Dhiti godika dayamala suro Tanna de, Tanna godha chende Dhiti godha chenga bubiro yeji rapo Puluka bho yeji le Dhiti godha chenga bho yeji bare no Dajamalo Purudin bhagani dhodava bhavadu dhalame yogi bhaku miyadwe Panjiroga Dedi kiri dah tapo ko dika tapiro pio pio peni arapo, ada mana? Citra jaga mabani dah biri dah marada guru mogo siarap yaji kalle be,
Vipadana shure kama ticha phyo bhiro shubho bhyo rala, dhiri phyo bhiro shubho bhyo rala. Ticha tachin lola, dhiri krita tachin lola. Ticha phisi jin lola, dhoda bhan phisi jin lola. Phainamritarikale dhoda bhan ma phisi mula phisi jin lola. Thoda bhan phisi jin, ticha kilita dhabitaya mala, dhiri dhabitaya. Diri dhabi dhadam me soyin, hari khanago shuren shuren, diri phyo shubha. Dabha bala. Kepyam pyo me nara dvali bala re akhama, nganare nga jene swara richala diti. Diri pa ma ka, nara dvali ma ka, nara dvali diva khana. Nara dvasura rupa khana ma diri kirita li, magabula ka la. Kade. Juga nara cithronga jenah bunga kaide, tu bunga cile sura amine, mina biso yang lebe, ada dicakar dalah dirikat, dirikat deh, dilam malah. Nara itu boleh mana dirikat dalah dalah dilam mau dibu, jenah itu boleh cile, ngaji jenah soye, papi dalah, kade itu boleh cile ngah kaide soye, pura itu boleh cile orang ayla ida soye. Ara diri kata orang be, di lama la. Ira tu boleh bila ada oh ilai dah, ngah ilai dah. Hari lama sejam ada bawa pahala mesuhi, pakai tu orang le. Diri kata orang be, no. Pura ira kata cahala, tidur dah la. Nara jenaka kata kehara kata cahala perwida la. Perwida bila le be, diri kata pade. Masih mau bawa, tidak dahye, belum kalle. Diri kata, di zodiak lepas lah, ini masih membuat di data yang perlu kado. Diri kata, di rumah. Sejak mana siapa nak kajar, yui daliri, nyi daliri, masih bula sila. Dalamnya dalamnya tuan ini adalah dicatat bola, yui adalah bola di sini. Siapa orang itu adalah dicatat, nyi adalah bola di sini. Yoye, tabawa, pramaya, tabawa, ane ini pion mesuhi, yo. Jual le, jual le, ni ni jual pun ni dapa. Bayar ni pun ni dale. Jual le, jual le, ni ni jual ni pun ni dah. No, pergi cerau kali la nale, pergi cerau kali la nala. Jual le, jual ni pun ni dale. Pergi cerau kali jatwa yang le, pergi cerau kali jatwa dale, ni ni jual ni pun dale. Ni cerau kali selain yang le, ni cerau kali selain ni dale. Jual jual di sini dah lah. Ni ajar aku ni jadual yang lebe. Ni ajar aku ni jadual dah lah. Ni ni jual di sini dah lah. Ni ni jual di sini dah lah. Jual jual, ni ni jual, jual jual, ni ni jual. Ada lo ti biro, sini agak mana siapa mara, no? Cari hari jual hari, la hari hari go. Poinu berita di, macam mana? Cie, ni ano macam tu? Pinya ting biro jia yau di aduh, tempat apa pihme, apa pihme le? Rajau, cuar aru, lan aru, cera cuar aru, arilu. Amiengalina suni mesuye, teja kusua yau la, tu bangga cila kusua yau dala. Tu bangga cila kusua yau di aduh. Pinya pihme la, tamari pihme la. Wibadana pihme la. Tamatha Pshamala. Phanamritarika Tamatha Jinjini Rala Vipadana Jinjini. Vipadana Jinjini So Yin Pinyaku Khwa Biro Bhagoji. Pagodata Vadra Amyengu Pshau Biro Parama Sura Amyengu Yaoji. Parama Majwarari Lanari Charari Mashibu Bhavashile Yuraya Nyenaya. Dhavashile Mula. Arajau Chiragali Lanyan Bedalu Amyene Jime Juhir, cerita kali saja ni, pelbagai mana jima, juhir yo, ni ni yo, juhir yo, ni ni yo, hari lo, Paramaji orang orang tadi, Korea, Tamari ni jini dah poli, no, jini jini orang kan yudi alibe dah, yudi alibe, yudi adrang ah, hoye la, pagodar wah hoye la, jauh jauh mima hoye la, tu bangga cile hoye la.
ဟုတ်ကောတတဝငါတတဝယောက်ျားမိန်းမမဟုတ်တဲ့ယုတ်တရားကလေးပါပဲဒါယုတ်တရားကလေးပါပဲငါမမဟုတ်ပဲငါဥစ္စာမမဟုတ်ပဲငါနဲ့မှမဆိုင်ပဲလို့အဲ့ဒီလိုသဘောပေါက်လိုက်တခြားလားပညာမဲ့ခင်ကိန်းသွားတာလားပညာမဲ့ခင်ကိန်းသွားပြီတဲ့နော်အဲ့ဒီပညာမဲ့ခင်ကိန်းတာနဲ့တပြိုင်နဲ့ဒိဋ္ဌိကိလေသာလေးကိုမစင်မလားစင်သွားလားစင်သွားပြီအနုတ္တိယအနေနဲ့မဟုတ်ရင်တော့မှ တိရဏပရိညာအနေနဲ့တော့မစင်မလားစင်လားအဲ့ဒီတော့ကိလေသာလေးပဲအချိန်မှစင်ပညာမဲ့ခင်ဂိမ်းတဲ့အချိန်မှစင်တယ်ကိလေသာပဲအချိန်မှစင်ပညာမဲ့ခင်ဂိမ်းတဲ့အချိန်မှစင်ပဲအချိန်မှပညာမဲ့ခင်ဖြစ်သဘောပေါက်တဲ့အချိန်မှပညာမဲ့ခင်ဖြစ်ဘာကသဘောပေါက်ယုံနာကသဘောပေါက်ဘာကသဘောပေါက်ယုံနာကသဘောပေါက်သိအတွက်ပုဂ္ဂိုလ်တ္တဝါငါဆိုတဲ့အမြင်ကလေးတွေမစင်မလားစင်သွားလား အဲ့ဒီလိုဆင်သွားတဲ့အချိန်မှာနော်ကိရိတာလေးကွာသွားပြီလို့မှတ်လိုက်ပါဟုတ်တယ်မလားဩဒါကယုတ်တရားပဲဒါကနန္တရားပဲဆိုအဲ့ဒီယုတ်တရားဤနန္တရားသည်ချစ်စရာလည်းမရှိဘူးမောင်းစရာလည်းမရှိဘူးခင်စရာလည်းမရှိဘူးတွတ်တာစရာလည်းမရှိဘူးမြတ်နိုးစရာလည်းမရှိဘူးတခြားလားယုံနာလားယုံနာသည်ပုဂ္ဂိုလ်တ္တဝါမှာမဟုတ်ပဲဘာဖြစ်လို့ခင်နေစရာရှိရမှာလဲဘာဖြစ်လို့မောင်းစရာရှိရမှာလဲဟုတ်တယ်မလား အဲ့ဒါကြောင့်ယုံနာကိုယုံနာတိုင်းသဘောပေါက်ပြီဆိုကြတဲ့ကိုကခင်နဲ့မင်တဲ့သဘောတဏ္ဍာဆိုတဲ့ကိရိတာလေးကိုအခိုက်တံအဖြစ်မစင်မလားစင်လားတခြားအချိန်မှာစင်လားသဘောပေါက်တဲ့အချိန်မှာစင်လားဘယ်လိုသဘောပေါက်တာလဲယုံနာလို့သဘောပေါက်ဘယ်လိုသဘောပေါက်လဲအဲ့ဒီတော့အခုပြောနေတာတခြားလားယုံလားယုတ်ခန္ဓာဘာခန္ဓာလဲအရိရူပခန္ဓာကိုရူပခန္ဓာပါပဲလို့သဘောပေါက်တဲ့အချိန် ဒါကယုတ်တရားကိုယုတ်တရားပါပဲလို့သဘောပေါက်တဲ့အချိန်မှာပုဂ္ဂိုလ်တ္တဝါငါလို့ယူထားတဲ့ဒိဋ္ဌိကိရိတာလေးလည်းစင်းနေတယ်ဒီလိုမလားဒိဋ္ဌိကိရိတာလေးစင်းနေတယ်ယုံနာဆိုတဲ့သဘာဝတရားသည်ခင်စရာလည်းမရှိဘူးမောင်းစရာလည်းမရှိဘူးချစ်ခြင်းမောင်းခြင်းနဲ့ယုံနာနဲ့ဘာမှမပတ်သက်ဘူးချစ်ခြင်းမောင်းခြင်းမရှိတဲ့ယုံနာပါပဲလို့သဘောပေါက်လိုက်ပြီဆိုကြတဲ့ကိုကတဏှာကိရိတာလေးကိုမစင်
အတိုင်းတာတခုထိသေးတာပေါ့နော်အမြင့်ပြသေးတာတော့ဟုတ်ရလားအမြင့်ပြသေးတာတော့မဟုတ်သေးဘူးအတိုင်းတာတခုထိသေးတယ်အဲ့ဒီတော့သမုဒိယသစ္စာလေးသေးတဲ့အချိန်မှာအငိမ့်တာကလေးတွေမရဘူးလားရအဲ့ဒီငိမ့်တာကလည်းတဲ့ချာတဘောလားအတိုင်းတာတခုပဲတခုအနေနဲ့ပြောတာလားတိုင်းတာတခုအနေနဲ့ပဲအငိမ့်တာဖြစ်လာတာပေါ့နော်နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့အငိမ့်တာတော့မဟုတ်သေးဘူးပေါ့ဟုတ်တယ်မလား အတိုင်းတာတခုအနေနဲ့မငြိမ့်ဘူးလားငြိမ့်တော့လားကိလေသာလေးနည်းနည်းစင်ရင်နည်းနည်းငြိမ့်တယ်ကိလေသာလေးများများစင်ရင်များများငြိမ့်တယ်ကိလေသာကဗတ္တိသနိဗ္ဗာန်သဘောရသစ္စာကိလေသာလေးငြိမ့်သွားသည်ရွဲ့အငြိမ့်တာကလေးရသွားပြီအငြိမ့်တာရသွားတာကဗတ္တိသအဲ့ဒါတခြားရသဘောလားနိဗ္ဗာန်ရသဘောလားနိဗ္ဗာန်စင်မုံသေးပြီမဲ့အဲ့ဒါနိဗ္ဗာန်ရသဘောလေးပဲဒါကြောင့်နိဗ္ဗာန်ရသဘောကို အတိုင်းတာတခုအတိဒဇိတဝခန်းစားခြင်းမှာလဲဆိုရင်ဖုန်းတော်ပရိသတ်တွေကကိုယ်တဏ္ဍာမှာရှိတဲ့တခြားကိုဆင်အောင်လောက်ရမှာလားကိလေသာဆင်အောင်လောက်ရမှာလားကိလေသာဆင်အောင်ဟောပြရတာအခုပြောနေတာတခြားခန္ဓာနဲ့တွဲပြောနေတာလားရူပခန္ဓာနဲ့တွဲပြောနေတာလားအဲ့ဒီတော့ဖုန်းတော်ပရိသတ်တွေကမာသရိပရဏသုတ်တန်ဒီအရာရူပခန္ဓာကိုတတိလေးကပ်ပြီးတော့ကြည့်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဘယ်ခန္ဓာတွေကြည့်ရမှာလဲဝေရณ
Tinya khana ko mishibula shila. Dhabi me tribhrana taudhaya tinya khana ko tija jibo nyonjadhara mishibapu no. Nyonjadhara mishibhi me tinya khana di urana khana ne shimo shime abbao adne adhuragawa phipo phipo di sura khajara. Urana khana ko shunya ko be tinya khana ko le shubhida mishibula shila. Tengkara khana adara siddhi tehti yaru lebe urana ne adhuragawa dua bhiro phinira suro. Urana khana ko shubhi soyin, tengkara khana ko le adhuru shuwa mayapura yao. Arira urana khana ye, tinya khana ye, tengkara khana ye, siddhi te khana panapale. Siddhi te khana daumba, siddhi te khana pyampyo pya khana rile, urana khana ye,
Parikhana Loma Ma Bekhana Go Adhika Thashua Mala. Vurana Khana Shura Na Jana Khana Re Palabhi Lo Ma Ba No. Jana Khana Re Palabhi. Vurana Adhra Namane Shuni Rama Lo Bhanu Badana Vali. Yodhra Namane Shuronga Bhanu Badana Le. Ago Vurana Adhra Namane Shura Bhanu Badana Vali. Vurana Nubadana No. Vurana Adhra Ka Lomyo Shivare. Banamyo Le. Pavaranari lelo meye, Toka varanaye, Toka varanaye, Obeka varanaye, Varana banamyo. Tomanada varana suraga, Toka varanane, Pongbido jidolaiba. Tomanada varana gole, Toka varanane, Pongbido jidolaiba. Dilamala. Adida inidia vira niabi, inidia quaipia gojibido da varana ngamyo, Piobi, Pionya do lebe. Urana Bida Apia, Kazamu the Bolly Goji Mesoye, Uranaga, Panemio da Shile, Tomio da Shivare, no? Pa Uranari le, Toka Uranaye, Toka Uranaye, Urana Panemule, Toka Urana Draga, Paloha Bali, ทุกข์ธระสะกะลงก็ฉันตาเลยสรุปได้เป็ดถั่วเด้หรอมะล่ะตะนี้ก้าวเลยสรุปได้เป็ดถั่วเด้เนาะบาเปิโลฉันตาล่ะแลก้าวโลฉันตาอะตะกะระกะจ้ะรออศีปีเลยสรุปได้เป็ดถั่วเด้อศีเปียยังบาเปิโลฉันตาล่ะเว้ยหรอมะล่ะก้าวน่ะแลฉันตาล่ะเว้ยอศีปีล่ะแลฉันตาล่ะเว้ยตะกะระกะจ้ะรออ๋อขันตาเลยอคันยะไม่สู้ขันตาเลย ခန္ဓာရဲဆိုရင်ချမ်းသာနေသေးတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ခန္ဓာရဲသဘောကလည်းချမ်းသာတဲ့သဘောပဲချမ်းသာတဲ့သဘောဆိုတော့ဘာဝေဒနာတော့ကောင်းနေဆိုတာလဲအစင်ပြေတယ်ဆိုတာလဲခန္ဓာရဲဆိုတာလဲအဲ့ဒါလည်းဒုက္ခဝေဒနာပဲဟောဒီမှာမိမိတို့ရဲ့ယုတ်ခန္ဓာကဖောက်ပြန်တဲ့သဘောတွေဖြစ်နေတယ်နားရဲကျင်တဲ့ကြိုက်တဲ့ခဲတဲ့စသည်ဖြစ်ပေါ့လीเนาะအဲ့ဒီလိုဖောက်ပြန်တဲ့သဘော
ထဏနာနေရာကနေပြီးတော့အနာလေးယော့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 သွားတယ်ဆိုရင်နာရာလေးမပြောက်ပင်မပြောက်သေးညာတော့လည်းပဲနာရာလေးယော့သွားတာကိုကကိုယ်စိတ်ထဲမှာသဘောမကျဘူးလားကျသွားမချမ်းသာဘူးလားချမ်းသာတော့မခံသာဘူးလားခံသာသွားလားခံသာသွားတယ်နာရာတော့ပြောက်သွားပြီလားနာရာမပြောက်သေးပင်မဲ့လို့လည်းပဲစိတ်ထဲမှာချမ်းသာတယ်ဆိုတဲ့အမြင်လေးရှိသွားရင်အဲ့ဒါဘာဝေဒနာအဲ့ဒါနာခြင်းမနာခြင်းကအဓိကလားချမ်းသာခြင်းဆင်းရဲခြင်းကအဓိကနာခြင်းမနာခြင်းကအဓိကလားခံသာခြင်းမခံသာခြင်းကအဓိကဝေဒနာကိုခွင့်ရင်ဒီတိုင်းပဲခွင့်နော်ဟာနာရာသည်နာရဲနာရဲသဘောလေးဖြစ်ရင်ဒုက္ခဝေဒနာပါပဲလို့ဒီလိုတရားသိမတတ်မှတ်နဲ့နာပင်နာနေကြတော့လည်းပဲခံသာတဲ့သဘောလေးဖြစ်နေရင်စိတ်ထဲမှာတော့ချမ်းသာနေတာပဲဟုတ်တယ်မလားကျင့်တတ်နေတာပဲချမ်းသာတယ်ကျင့်တတ်တယ်ဆိုရင်ဘာဝေဒနာအဲ့ဒီအနာတာလေးပြင်းပြင်းထန်ထန်လေးဖြစ်လာတဲ့အခါကျတော့ကျင့်တတ်မှုမရှိတော့ဘူးချမ်းသာမှုမရှိတော့ဘူးစိတ်တွေဆင်းရဲသွားပြီအဲ့ဒီတော့ဆင်းရဲတဲ့သဘောဆိုရင်ဘာဝေဒနာမကျင့်တတ်တဲ့သဘောဆိုရင်ဘာဝေဒနာစိတ်တွေညစ်သွားတယ်ဆိုရင်ဘာဝေဒနာစိတ်တွေဆင်းရဲသွားတယ်ဆိုရင်ဘာဝေဒနာဒုက္ခဝေဒနာတခါတခါနာရာလေးကျင်နာလေးဘာမှမရှိဘူးဘာမှမရှိဘူးเนาะနာရာကျင်နာဘာမှမရှိဘူးဒါပေမဲ့ရှုရတာအဆင်မပြေဘူးအဆင်မပြေဘူးဆိုစိတ်ထဲမှာစိတ်ကလေးတွေမညစ်ဘူးလားညစ်သွားလားအဲ့ဒါဆိုရင်ဘာဝေဒနာအဲ့ဒါလေဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်သွားတာပဲဒီလိုမလားနာမကျင်မဒုက္ခဝေဒနာလားမဟုတ်ဘူးအနာပြောင်းနေပြီမဲ့လို့လည်းပဲရှုလို့မှတ်လို့အဆင်မပြေရင်ဘာဝေဒနာရှုလမလို့အဆင်ပြေနေရင်ရှုလမလို့အဆင်မပြေရင်ဒုက္ခဝေဒနာနာပင်နာညာတော့လဲရှုလမလို့အဆင်ပြေနေရင်မနာပင်မနာညာတော့လဲရှုလမလို့အဆင်မပြေရင်ဒီတော့နာခြင်းကျင်ခြင်းနဲ့တိုက်တာမလားအဆင်ပြေခြင်းမပြေခြင်းနဲ့တိုက်တာမလားအဆင်ပြေရင်ဘာဝေဒနာအဆင်မပြေရင်ဘာဝေဒနာ
Dukkha Virana. Or the Karagajara, a Saint Biedili Maho, a Saint Biedili Maho. Dilolem, Shibulashi. Arasoyan Bavirana. Okay, Obega Viranaga, a Saint Biedili Maho, a Saint Biedili Mabiedili, Mother of Bellu and Halido. Piora, then a cut up, no? Baloni Dali le? Daligar, a Saint Biele, a Saint Biele, a Saint Bielo dinid. Mabiele, Mabiulo dinid. Dilamola, Piedili moho, Mabiedili moho, the raw. A radical point of Ridari, Balomia, Tamma Bimle. Paloma, the Malumia. Halamola, Piele, Biel of your mabe. Mabiele, Mabiulo of your mabe. Dilamola. A Saint Biedili mo, Mabiedili moho, the raw. Pali do raw. A Saint Biraga, Duca, a Saint Mabibu, so ye are Duca. A Saint Bien Duca, a Saint Mabien Doca, Jamiome, a Saint Bien Duca, a Saint Mabien Doca. Aguga, Tinacu, Pear Begoma, Miabusura, Duca le Modo, a Duca. Doca bea the other, Doca le Mobusura, a Doca. Duca bele, Piolo Miabu, a Duca. Doga lule, piolo miabu, a doka. A Saint Biedra mirole, pire lule, piolo miabu, a doka. A Saint Mabibula mi bianole, Mabibulule, piolo miabu, a doka. Erago paloma, tamalu, miau. Arilo tamalu, miae. Poino breda diga. Tamalu, miare, eri, a doga, maduga, wirenago. Palo tamma mele, tammalo mayara ligo, tamma piazama, so ye. No? Tarithaji lai dana ribane, sebi jene, bima, mabi jene, mabibu. Birale moho, mabirale moho, so ye, no, dijabi. Papile, tarigo, matalo. Papilo le? Tarithaji no? A sebirale pijipime? A semabirale pijipime. Takugura pimabe. Aguga, a Saint Birale Mobu Aduka, a Saint Birale Mobu Aduka, Birale Mobu, Mabirale Mobu, the Bira Lule Biolo Miabu, Mabibule Biolo Miabu Zoro, below the water mele, the Rigo, Matami Babu, a Mumma, Mamma Liba, Tiluva Biora Bono, Hadamala, a Mumma, Mamma Nilade Cajara, a Saint Bila Mirole, Mabiorabu. A semi bibula mirole, my beautiful. Pabilo, my beautiful dale. A mumma, mammego nirago, dream of matavego, diramola. Rajamolo, dream matadi a duet, a mumma, mamma, nidi a duet. Eri adoga, maduga, wirena ligo. Palona mabile, upeca wirenare. Palona mabile. Obega, the galoni of Buenum Ridari Jabu de Mola. Obega, so in Babiorale, the rigo, matavu. Pitching up here, be a laga, Dilamola. Pitching up here, be a laga, Kayum Massaibu. Erago Logas Gana Bioin Brubiole. Obega Talida, how dead, Dinia Male, D. Dime. No. Three go, Matami de Chema Bawirana. Three Tami, eh? Doga Wurinale. Pitching Pime. Doga Wurinale. Pitching Pim. Bambio, three Tami, eh? Three go matami boos for yendo. Three matami de dwe, Kayulam saibu, Pamala madibu. Hadamala, Pama go madibu, Araba with an a. I did obiga with an a, big out another, Pama go madida with an abe. Hadamala, Pama go madida with an azra, Eri Pama madida with an ago, shoebos or a point of breathe that day, below me on Pamela. Pambo. Makabula Kella, Emada Nyan Yene, Pogorido, Palu Yagoyame, Point of Ridari Ninegaro, Paloma Miano, Paloma Miano, Pabiloro, Nyanga Nudira, O Hadamola, Rajamola Point of Ridariga, Wurenane Patella Yem, Doga Wurenali Pola in Shume, Three Rajime, Doga Wurenali Pola in Shume, Three Rajime, Molabula Luella, Obiga Wurena, Pabile. Nagogama, Tari Matami Lo,
အမှုမဲ့မဲ့နေလို့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဥပိ္ပကဝေဒနာကိုဘုန်းကြီးပရိသတ်တွေကဘယ်လိုလုပ်မရောဖမ်းမလဲဖမ်းလို့ရမလားရရှုလို့ရမလားဒါမှဘုရားတွေဘယ်လိုမှမရှုနိုင်ဘူးဘယ်လိုမှမရှုနိုင်မှုဆိုရင်ဘာလုပ်မလဲမရှုနိုင်ဘောရှင်းရှင်းလေးပဲဟုတ်တယ်မလားမရှုဘာလုပ်မလဲမရှုနိုင်ဘောဒါတော့တချို့တချို့ယောဂီတွေကလုပ်သေးတယ်ဒုက္ခဝေဒနာနဲ့ဒုက္ခဝေဒနာတော့ဒီဘက်တော့ရှုလို့ရနေပ
ရှိသေးတယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအစကရေကောကမှုမှန်မှန်မဲ့နေလို့သတိမထားတဲ့တဘာဝလေးကိုဥပိ္ပခာလို့ပြောပြီးဆုံးမတော့ဘလို့မှရှုလို့အဆင်မပြေဘူးအဲ့ဒီတော့ဘလို့ပြောမလဲမရှုနဲ့ဒီတော့ဘုန်းတော်ပရိသတ်တွေကဝေဒနာ၃မျိုးရှိပေမဲ့ဘယ်ဝေဒနာပဲရှုရမှာလဲဒုက္ခဝေဒနာပေါ်ရင်ဒုက္ခဝေဒနာကိုရှုဒုက္ခဝေဒနာပေါ်ရင်ဒုက္ခဝေဒနာကိုရှုပြန်ပြောမရှုမပွားဒီတန်းထားရင်တခြားကပ်မှာလားကိရိတာကပ်မှာကိရိတာကပ်ပါဩကြည့်လို့ကောင်းတယ်ဘလူလဲငါကြည့်လို့မကောင်းဘူးဘလူလဲငါဘလူလာကပ်တာလဲဒိဋ္ဌိလာကပ်နေတယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒီဒိဋ္ဌိလာကရင်အဲ့ဒီဒိဋ္ဌိခွာဖို့အတွက်အဲ့ဒီဝေဒနာလေးကိုဘယ်လိုနဲ့ကြည့်ရမှာလဲဉာဏ်နဲ့ကြည့်ရမှာဘယ်လိုကြည့်ရမှာလဲဘယ်လိုကိုကြည့်ရမှာလဲဝေဒနာလေးကိုကြည့်ရမှာဘယ်လိုကြည့်ရမှာလဲဩဒါလေးကဝေဒနာငါမဟုတ်ဘူးငါမဟုတ်ဘူးငါမဟုတ်ဘူးဒါလေးကဝေဒနာလေးနော်ဒါပုဂ္ဂိုလ်မဟုတ်ဘူးသတ္တဝါမဟုတ်ဘူးငါမဟုတ်ဘူးဒါဝေဒနာအဲ့ဒီလိုဘယ်လိုနဲ့မြင်အောင်ကြည့်အဲ့ဒီလိုကြည့်လိုက်တော့ဒိဋ္ဌိလေးလာသေးလားမကွာဘူးလားကွာသွားလားဘာနဲ့ရှုလို့ကွာတာလဲအဲဒါကြောင့်တတိယအပရိယဇ္ဇဉာဏ်နဲ့ရှုရင်ဒိဋ္ဌိလေး꽈သွားမယ်မရှုရင်ဒိဋ္ဌိကပ်မယ်ရှုလိုက်ရင်ဒိဋ္ဌိ꽈သွားမယ်မရှုရင်ဒိဋ္ဌိကပ်လိုက်꽈လိုက်ကပ်လိုက်꽈လိုက်꽈ပြီးသားဒိဋ္ဌိကဘာဖြစ်လို့ပြန်ကပ်တယ်လဲမင်းအနုတ္တယရှိနေသေးလို့ဘာဖြစ်လို့ပါလဲအဲ့ဒီအနုတ္တယကိုပယ်ဖို့ကြတော့တခြားနဲ့ပယ်ရမှာလားပဟနာပညာနဲ့ပယ်ရပါဏပညာဆိုဉာဏ်ရစ်မှဖြစ်တာเนาะရိုးရိုးဉာဏ်နဲ့မရသေးဘူးဖြစ်ပြမြင်အောင်တော့လည်းမရသေးဘူးဉာဏ်ရစ်မှစာလို့ရပြောရင်တော့ဘင်ကဉာဏ်ရောက်မှเนาะအပြတ်တွေကြီးပဲဒေသနာစမြင်ပြီဆိုတော့မှအဲ့ဒီပါဏပညာလို့ခေါ်တဲ့အနုတ္တယကိရိတာကိုပယ်လို့ရတာစပယ်နေတာပေါ့เนาะအခုလိုအချိန်မျိုးမှာအနုတ္တယကိရိတာပယ်လို့ရပြီလားပယ်လို့မရသေးဘူးဆိုရင်အခိုက်အတန့်ပယ်တာပဲဖြစ်တာပေါ့တရင်ကပယ်တာပဲဖြစ်တာပေါ့နော်ဘယ်အချိန်မှပယ်လဲညံကိန်းတဲ့အချိန်မှပယ်တယ်ဘယ်အချိန်မှဒိဋ္ဌိတွေပြန်ရောက်လာလဲညံမကိန်းတဲ့အချိန်မှဒိဋ္ဌိတွေပြန်ရောက်လာတယ်အဲ့ဒီတော့နာရသဘောလေးပေါ်လာတယ်နာရသဘောကတခြားလားဖောက်ပြန်တဲ့ရုပ်ခန္ဓာလေးလားနာရသဘောလေးပေါ်သည်ဖြစ်စေမပေါ်သည်ဖြစ်စေခုနပြောခဲ့ပြီးပြီနော်မိမိရဲ့စိတ်ထဲမှာခံစားရလို့ထင်ရင်ဘာဝေဒနာလဲမခံစားဘူးထင်ရင်ဘာဝေဒနာလဲတကယ်ကနာနေပြီမဲ့လည်းပဲဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်ခြင်းဖြစ်နေတတ်တယ်တကယ်ကမနာပြီမဲ့လို့လည်းပဲဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်ခြင်းဖြစ်နေတတ်တယ်ရှုလို့မလို့မကောင်းဘူးဆိုတာမျိုးပေါ့နော်ဘုန်းတော်ပရိသတ်တွေထမင်းစားတယ်လို့ပေါ့ငရုတိတိမစားဘူးလားစားလားစားတယ်ပြည့်စည်တိကောင်းသလားမေးတော့ဘယ်ကောင်းမလဲဒါပေမဲ့ကြက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကကောင်းနေတာပဲမကြက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့မကောင်းမှုပေါ့ဒီလိုမလားကောင်းခြင်းမကောင်းခြင်းကဘလို့ရဲ့သတ်မှတ်ချက်လဲခံစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့သတ်မှတ်ချက်အဲ့ဒီလိုပဲနာရာကျင်နာကြိုက်တာခက်တာတွေဘာတွေပဲပေါ်ပေါ်ကောင်းခြင်းမကောင်းခြင်းကဘလို့ရဲ့သတ်မှတ်ချက်လဲခံစားတဲ့ဝေဒနာရဲ့သတ်မှတ်ချက်ပဲဘလို့ရဲ့သတ်မှတ်ချက်လဲခံစားတဲ့ဝေဒနာရဲ့သတ်မှတ်ချက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဘုန်းတော်ပရိသတ်တွေကဟာနာရင်တော့ဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ကျင့်သိပြောလို့ရလားအနာပြောက်သွားရင်တော့ဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ကျင့်သိပြောလို့ရလားမရပါဘူးအဲ့ဒါလို့ဆိုရင်အနာပြောက်ခြင်းမပြောက်ခြင်းကအဓိကလားနာတဲ့သဘောသိဖို့ကအဓိကလားနာတဲ့သဘောသိဖို့အနာပြောက်ခြင်းမပြောက်ခြင်းကအဓိကလားခံစားတဲ့သဘောသိဖို့ကအဓိကလားခံစားတဲ့သဘောအနာပြောက်တာတွေမပြောက်တာတွေကြည့်မနေနဲ့ဟုတ်တယ်မလားပြောက်ခြင်းပြောက်မပြောက်ခြင်းနေကိုယ့်ရဲ့ကျမ်းမာရေးရဟာဆိုကြပါစို့တချို့တချို့ယောဂီများကြတော့ကျမ်းမာရေးချေကမကောင်းဘူးဒီတိုင်းဖိထိုင်လို့ဒီတိုင်းအရဲကိုပြီးတော့ထမ်းလိုက်မယ်ဆိုရင်ဟာလေးတွေပါတွေဖြတ်ခြင်းဖြတ်တတ်တယ်။ဘာဖြစ်တယ်ညာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။အကြောတွေပါတွေအကြောယောဂါဖြစ်တယ်ယိုးယောဂါဖြစ်တယ်ပ
Bayoga Pide, Arilu, Semichayare Pogomia Dragaro, Kanago, Taleo, Bianbido, Jibo, Lurapo, Arilu, Piadana, Mashida Pogomia Draga, Kanaya Nitago, Jibo Lula, Nalebe, Shubove, Manalebe, Shubove, Anabia, Oshua, Maladu, Wadi, Oshuama, Anabia, Oshura Goga, Shiboshuni, Mani. So, what you need money to know? We better not shoot at Logama and not be on shoot as a mago mare. And not be on shoe amala to the body on shoe. Nara di Rijala, Pobian at Walla, Pobian at Rajala, Rubekanala, Rubekanam T, Gala Dula, Pogo, Dadwala, Damadi Alila, Damadi Azo, Ari Rubekanago, Rubekana Bavelo, Tio, Lot, the Bobongi, Dilamala. To the Wago D, to the Womadi and Abu Yoni Male, Dedigri da Yoni Mabe, to the Wadi Roma Begiri da Pie Male, Araja Hori Kanago Shunajin, the Richard Shura, La Grita da Boshura, Grita da Boshura, Pied, Rikanaya Jango Dibu Lure, no, and Abia Boshunidala, Grita da Boshunidala, Grita da Boshura, the Richard the Yamala, Kanaya Jang the Yamala, Pabiana the Waliga Bakana. Kanada the Voliga Bakana, Kaune, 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 Drabakana, Wirene Kana, Kaune, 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 Drabakana, Magamu, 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 Drabakana, a simple as way in Bakana, a simple as way in Bakana, or Daligara Kanada as way in Bakana, Daligara Makana, Buso in Bakana, Wurene Araligo Mioji, or Daliga Wurene Kana, no, Adi Wurene Kana, Namobu, Namza Mobu. No, Ari Kanada the Boligo, Nadu, Simbi Dobby, Ari Luli, the Botala Messoe, Ari Kanare Sure, Duca Buranali Bomba, Bru Yala Male, Diddily Yala Bo, Diddamola. Oh, Nadi Dani, no Makanada Bungara Dukabe, Nada Dukabe, Nazwaline, Swene, Ari Burana Bomba, Bru Yala. Oh, and now Biochen Lida, and now Biochen Lida, so ye, Eddie would an album, but then I get it, Dali, Mayabula Yala. Mabialo sing it as way, Bruyala Male. Toda, get it, Dali Yala, ma, Bruyala Male. And I jamala, or you wouldn't go, wouldn't not the bo, wouldn't not the old Jibo, Lubare, Arilo Gini Gini, the cha, go, payabo, Gini Dala, Gilida, payabo, Gini. Hari Yona Kanago Gini Gini, the Chape Bojini, the Lagrida Bebojini. And now Biabo Gini, the Lagrida Bebojini. And now Biab, we are calling it, calling it, calling it as a widow. Sizzing Kamo Gini, the Lagrida Bebojini. The Jerry Yogi got the Yatai and Sizzing Kanida, she did eh. Hadamala, and now Biab, so we are the car. Gown lady in a cook and lady in a Muyaga Muya lady in a Diddy Chaja Sinidia Lobida Manama Genarego Zinkani Messoye. At a Chaya Lara Lagrida Yau Pagrida Yau Lale, Tenagrida Yau Pagrida Yau Lale. Point of Rida Riga, Tenagrida Yau Porti Ashu Nidala, Tenagrida Pebo de Ashu Tenagrida Beja Marita Richati Yau Juda Yamala Kana Jan the Juda Yamala. Gone at the Voligale Bacana, with an ekana, Magana the Voligale Bacana, with an ekana, or Dalika with an alibe, Dalika with an alibe. That led to it, we better not long as in Obiopianida, no? Hodamola, Pagobiopianida, eh? Led to we better not long as in Obiopianida, Dilamola. We led to it, Shumade, Shubo Shunili, Biopianida, Longa, Winema, Winza, or Biopia Pinida, no? Come in a village, eh? Ari would an alley if you lare. Would an alley the gown at the wall is she there? Macon at the wall she there? Canada at the wall? Macana at the wall? A simbid at the wall? A simbid at the wall? Oh, the Loligar of simbid a hobby. A simbid a little thin like down at the vine. Ari a diga, yo yo dila with an adila. A simbid a bullo, thin like down at the vine. Ari di the yo yo dila with an adila. Put another Sinashinago. Sinashin or say to go to Chantalu by Yamale, do you are a bono? How be Daliga with an alibe? Did a man gaba yella? Pogo that about Bayella? Galeman Babu, Pogo that Alaman Babu, with an alidi, Galemobu, Gauz Alemobu, Ganele, Masaibu.
ဘာလေးလဲဓမ္မတရားလေးပရတော်ကိုယ်နဲ့မဆိုင်တဲ့ဓမ္မတရားလေးကြည့်တယ်လို့ကြည့်ပေးပါဒီလိုမလားကိုယ်နဲ့မဆိုင်တဲ့ဓမ္မတရားလေးကြည့်တယ်လို့ကြည့်ပေးပါမြတ်စွာဘုရားသခင်ကရမကြီးကရဟန်းတော်ရှိမတ်တွေကိုတစ်ခါမိန်မှုပါတယ်တာဝတိမြို့စေတဝန်ကျောင်းတော်မှာသတင်းသုံးနေတဲ့ခြေတော်ကနော်မိန်မှုပါတယ်ခြေသားတို့တဲ့သင်တို့တဏ္ဍာမခန္ဓာတွေမရှိဘူးလားမှန်မှရှိပါတယ်ဘာခန္ဓာတွေလဲဆိုတော့အပြည့်စုံပြောရင်ရူပခန္ဓာဝေဒနာခန္ဓာသင်ညာခန္ဓာသင်္ခါရခန္ဓာဝိညာဏခန္ဓာတွေရှိပါတယ်မရှိဘူးလားရှိလားပညာခန္ဓာကြီးထဲမှာပရမတ်ခန္ဓာလေးတွေမရှိဘူးလားရှိလားအဲ့ဒီခန္ဓာတွေကိုသင်တို့အမြဲမပြတ်ကဲ့ခတ်ကြည့်တယ်ဘယ်လိုကကြည့်ခိုင်းတာလဲဘုရားရှင်ကကြည့်ခိုင်းတာဘယ်လိုကကြည့်ခိုင်းအဲ့ဒီလိုကြည့်တဲ့အခါကျတော့တဲ့မြတ်စွာဘုရားအမေရှိတဲ့စကားသိကောင်းတယ်နော်သိကောင်းတယ်အဲ့ဒီလိုကြည့်တဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီခန္ဓာ၅ပါးကိုမင်းတို့ကြည့်တဲ့အခါမှာတဲ့အဲ့ဒီခန္ဓာ၅ပါးကိုဘယ်လိုသဘောထားကြည့်ရမှာလဲဆိုရင်တဲ့ဟောဒီစေတဝန်ကျောင်းထဲမှာသစ်ပင်တွေမရှိဘူးလားရှိလားအခုလုံးမုန်းကြလေးလေးတတ်တော့သစ်ရက်တွေမကြည့်ဘူးလားကြည့်လားသစ်ရက်တွေကြည့်တယ်နော်အဲ့ဒီသစ်ရက်တွေကိုဘယ်လိုကနှမျောတဲ့စိတ်နဲ့ကြည့်ဘူးတည်းသစ်ရက်တွေတော့ကျွေးနေပြီနှမျောလိုက်တာကြည့်ဘူးလားမကြည့်ဘူးနော်ဟာဒါလေးတွေကငါပစ္စည်းလေးတွေပဲအော်သိရတဲ့ကြည်သွားပြီငါပစ္စည်းလေးတွေဒုက္ခပါပဲလို့အဲ့ဒီလိုများငါပိုင်ပစ္စည်းနေနဲ့ကြည်ဖို့သလားမကြည့်ဘူးနော်အော်သိရတဲ့ကြည်သွားတာမုန်းစရာကောင်းလိုက်တာလို့ကောကြည်ဖို့သလားချစ်ချင်းမောင်းချင်းသိရတဲ့အပေါ်မှာရှိရလားဘာလို့မရှိတာလဲကိုယ်ပိုင်ပစ္စည်းမှမဟုတ်ပဲဟုတ်တယ်မလားငါလည်းမဟုတ်ဘူးငါဥစ္စာလည်းမဟုတ်ဘူးငါလည်းမဆိုင်ဘူးပါတယ်လေငါလည်းမဟုတ်ဘူးငါဥစ္စာလည်းမဟုတ်ဘူးငါနဲ့လည်းမဆိုင်ဘူးဒီလိုမဟုတ်လားတိရကလေးတွေသိငါလည်းငါဟုတ်ရလားငါဥစ္စာဟုတ်ရလားငါနဲ့ဆိုင်သလားအဲ့ဒီတော့သွားရင်လာရင်တိရကလေးတွေကြွေကြနေတာတွေ့ဘုန်းတော်ပရိသတ်တွေကဘယ်လိုသဘောထားသွားလဲဘလို့မှသဘောမထားဘူးဘယ်လိုသဘောထားလဲဘလို့မှသဘောမထားဘူးဒီလိုမဟုတ်လားဘာဖြစ်လို့တော့ကိုယ့်ပစ္စည်းမှမဟုတ်ပဲကိုငါလည်းမဟုတ်ဘူးငါပစ္စည်းလည်းမဟုတ်ဘူးငါလည်းမဆိုင်အဲ့ဒီလိုသိရွက်ကလေးတွေသဘောထားတယ်လို့ကိုယ်ခန္ဓာကိုသဘောထားပြီးတော့ကြည်ပါဟုတ်တယ်မလားဖိုင်နောပရိသတ်တွေလည်းဘယ်လိုကြည်ရမှာလဲလမ်းဘေးမှာကြွေကြနေတဲ့သိရွက်ကလေးတွေကြည်တယ်လို့မျိုးကြည်ပါနာကျင်တာမနာကျင်တဲ့ကောင်းကျင်ကောင်းမကောင်းကျင်တဲ့ခန္ဓာကျင်ခန္ဓာမခန္ဓာကျင်တဲ့အဲ့ဒါလေးတွေကတရားတရားတွေလားဓမ္မတရားတွေလားခန္ဓာတဲ့တရားကလည်းငါဟုတ်ရလားတရားလားဓမ္မတရားလားမခန္ဓာတဲ့တရားကကောငါဟုတ်ရဲ့လားအဲ့ဒါတခြားလားဓမ္မတရားလားခန္ဓာတာကဘာဝေဒနာမခန္ဓာတာကဘာဝေဒနာကောင်းတာကဘာဝေဒနာမကောင်းမှုတရားဘာဝေဒနာအဆင်ပြေတဲ့တရားဘာဝေဒနာအဆင်မပြေဘူးတရားဘာဝေဒနာစိတ်ထဲမှာကျဉ်းလိုက်တာတရားဘာဝေဒနာဟောမကျဉ်းတာဘူးတရားဘာဝေဒနာစိတ်တွေချမ်းသာသွားပြီတရားဘာဝေဒနာစိတ်တွေဆင်းရဲလိုက်တာတရားဘာဝေဒနာအဲ့ဒီဝရဏလေးတွေဘလောက်ကိုယ်တဏ္ဍာမှာတစ်မျိုးပြီးတစ်မျိုးမပြုတ်ဘူးလားဖြစ်အဲ့ဒီဝရဏလေးတွေဘလောက်ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီဝရဏလေးတွေသိငါဟုတ်ရဲ့လားငါဥစ္စာဟုတ်ရဲ့လားငါနဲ့ဆိုင်ရဲ့လားဘာနဲ့တူလဲလမ်းပေါ်မှာကျနေတဲ့သိရွက်ကလေးတွေနဲ့မတူဘူးလားတူလားအဲ့ဒီလိုကြည့်ပါတဲ့ဟုတ်ရဲ့လားအဲ့ဒီလိုကြည့်မယ်ဆိုနာခြင်းကြောင့်ဆင်းရဲစရာလိုသေးလားမနာခြင်းကြောင့်လည်းစိတ်ချမ်းသာစရာလိုသေးလားနာကျင်တာမနာခြင်းတွေငါနဲ့မဟုတ်ဘူးငါဥစ္စာလည်းမဟုတ်ဘူးငါနဲ့လည်းမဆိုင်ဘူးငါပစ္စည်းလည်းမဟုတ်ဘူးဒီလိုမလားအဲ့ဒါကြောင့်မလို့မင်းနာကျင်တာမနာခြင်းတွေငါနဲ့ဘာမှမဆိုင်ဘူးဒါပေမဲ့မင်းကိုတော့ငါကြည့်မယ်ဘာအတွက်ကြည့်တာလဲမင်းအကြောင်းသိဖို့ကြည့်တာနာတဲ့သဘောလေးဖြစ်လာရင်ဒါဖောက်ပြန်တဲ့သဘောနာတဲ့သဘောလေးတစ်ခုတည်းကိုကြည့်ကြည့်နာတဲ့သဘောလေးတစ်ခုတည်းကိုကြည့်ကြည့်ဖောက်ပြန်တဲ့သဘောလို့သဘောပေါက်ရင်အဲ့ဒါဘာခန္ဓာနာတာဒီမကောင်းဘူးဆိုတော့အမြင်နဲ့ရှုရင်ဘာခန္ဓာနာတာလေးကိုသိတယ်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 ဆိုတော့အသိလေးကိုကြည့်ရင်ဘာခန္ဓာဟောဒီလိုတော့နာတယ်လို့သာပြောနေတာနာတဲ့သဘောလေးထဲမှာရူပခန္ဓာလည်းရှိတယ်ဝေဒနာခန္ဓာလည်းရှိတယ်ဝိညာဏခန္ဓာကောင်းမရှိဘူးလားရှိလားဒါကဘုန်းကြီးတို့မာသရိပရဏသုတ္တမှာပြောတဲ့ဟောဒီအနုပတ္တနာနီးနဲ့ကြည့်တဲ့အမြင်နဲ့သာပြောနေတာသင်ညာတော့သင်္ခါရတော့ကောမရှိဘူးလားရှိလားနားတဲ့သဘောလေးမှလေမရှိဘူးလားရှိလား
Oh, Dalika nara the body, Dalika jin at the body, Dalika cat at the body, Dalika put at the body, Dalika eat at the body, Sura, ha. Horonga, Javuna washirago, Mamilo, Pura dapo, Mamami, Pura bamala. Dilosa, Dalika nara the body, Dilosa, Poso dobi, Dilosa, Dilia Poso dobi, Adalika, your dobi, Dalika, Dalisa, Pialdobi, Dalika chin at the body, Pialdobi, Dalika cat at the body, Pialdobi. The coin, Labido, Kazan nine, Labido, thin nine, so Gregoga, Polusido, Dinyasilo, Polusilo, eh? Radinya cana loyala, Malopu, Panirabe, a yema bare cana moroda, the river and a dota and in a dija, Mashubo, Nunjatara. No? Then Caracana go, Mashubulasila, then Caracana city, they were a ballet, Gaze. Arida Madika Gadijala Sirena Lida Sirena Radija the Bola Sisor at the Bolida Sisor at the Bodra, a yaw to Tokugo, Tejola or Nogani, Taiton Pinida Taiton Pinida the Sirena Parale Taiton Pinida the Sirena Kazar at the Boli Pilila, Kazar at the Boligo, Sirena Liga, Taiton Pilai Dabe Tilamala. Popian at the body of Yelana, Popian at the body go Dion, Beluga Titomile, Sidanaliga Titomila. Dida, Beluga Titomilo Didale, Madara Drale, Beluga Titomilo Madarale, Kazare Drale, Beluga Titomilo Kazarale, Sidanaliga Titomila. Editor Sidanadi, Nandiari, Alo, Duga, Nogani, don't be there. Horaligoji. Beluga Nogani Titomini Dale. Logama Bane do the rest of Yen, a lot of my cows on it to read it. Bane do it? A lot of my cows on at Deniani, Tai Bido, a lot of Mari, a lot of the La, Malobula, Tajini Damola, a lot of Lonin, Palma, my Joe, Maloye, hey, Hego, Parum, Babylon, Mulu, the Dwa, a lot of Walu, but I don't want to die down. A lot of that Pogo go die down, and I'm a lot of Pogo die down. A lot of that Pogo got a Paluk die down with your lonely darling. A lot of my guns on ye, Titan which are lonely. Maloda Bogogale, a lot of my guns on a Titan in Loya Bula Loya. Ah, no, a lot lonely, a blue yet Titan Mula. A good, but a matter the young lady, I do the pin, Nandi young lady, too low to too low to too low to. Sawyer Nina, a di Sawyer Nina Jindi, blue yet Titan Mushido. Arajama, would an Ali Kazani Dale blue Titan. Then Yali Madani Dale Blue Titono. Tanaliga Lujini Dale Blue Titono. Teddy Liga Pogo Tadavangalu Swani Dale Blue Titono. Sega Dini Dale Blue Titono, eh? Sidenaga Vanedu, a lot of ma, cause on it to de Hadamala. Arillo Sidenaliga Titon Bini the Edue, Urenalo Biole Sidenama Babula Bala. Sailo Biole Urenama Babula Sidenama Babula Bala. Though the Sirena de Diga Garo, Udenane, the Bonne Pinidago, Dilamola, Rajamola Pointo Brida Diga, Tinale Bare, Tinkarale, Barelum Maba, get theatre the Boliga di Jala, Winyane Canala Nare, Narelo Dide, Barele, Nare, Narelo Dide, Naraga Bacana, Didaga Bacana, Gaune, Gaune Lo Dide, Gaune Dra Bacana. Tidaga Bacana Magamuzo Magamulo Dida Magamudra Bacana Dida Bacana Naraliga Bacana Ginaliga Bacana Kaidaliga Bacana Puraliga Bacana Idaliga Bacana Adalidi Pilay and Gaun and Magamulo the Wataraga Bacana Gaun and Gaunulo Dida Didaga Bacana Magai and Magamulo Dida Didaga Bacana Adalidi Gore Point of Rita, the Rita Uriaza, Yana, Majia, Brajiam. The Rita Uriaza, Yana, the Majibus, for your blue yala male. Detido, Denaru, Yalara Bo, Pobiana Brule, Nga, Nada Brule, Nga, Kazara Brule, Nga, Kauna Brule, Nga, Magamu Drale, Nave, Tidale Brule, Nave, Suro, Nya Gainula, Magaino. Yamagain, blue yala male. Did you all me? The Voja, the Ashira, the Voja Raga, Tena, the Womaja, Doda, Droga Leblu,
Nyangelo yaudala, nyamagelo yaudala. Nyamagelo yaudala. Dilamala. Arajapono britadika, hori kiri darigo, peta chemare soye, a chain daima balubi yamale. Pekanabe, pipi, pita canarengo, balubi yamale. Nyangame beba, balubi yamale. Nyangame bode agu, rube cana bomare, nyangama. Urena canagole, nyangama. Wanyana canagole, nyangama. Tinya canana, tengara cana, lulu bada valley, me canabana valley. Pekana bombabe, nyangame, take a mino, canabana bago, miamale. Ari canangavago, gene, gene. Yosre and me, Wurinazre and me, Sesre and me, Namabinadi, Piao Vido. Tama, Taba, Wata, Sure, and me, Yaude, a chema, at a panu badana pido. The manu badana pibare, no, a go checka, mother, panu badana, and shunidale. Nabadi, Kayanu badana in a shooter, Nabani, Nabado. Ari di Ari got a chari yari la, Canadi yari la. Balune Shurale, Papilo Shurale, Kilida Lidwe, Canilo, Kilida Lidi, Qua or Shoot. Parele, Kilida Lidi, Canilo, Kilida Lidi, Qua or Shoot. Kilida Lidi, Cane, Erikilidaga, Tamuria Tissa. Kilida Qua Doy and Badisa Dide. Kilida Cane and Badisa Pime. Kilida Qua Doy and Badisa Dime. The Buria de Satia, Bruna Lola Dale, Nyanga de Chala Megadisala, the Cha Shuam, the Cha Shu Bido, Girida Dalai Dala, Kana Shu Dalai Dala, Kanaga Pibie, Shure Nyanga, Kana Pibie, Badisa, Shure Nyanga, Badisa, Megadisa. I don't know, so he's going to agree that the reality, the Buddha desired it, they be so, yeah, and yay that we may have a ya. And yay that we yaraga, and yay daga, badisa. DJ, my neighbor, I said, I'm more devil, more devil, my neighbor, and the Bawaji, do that, the thing I need or a little, may have a ya dollar. I don't know, so you're going to be that way. They are sure you're not below my bar. Hadamola, they are sure along a arm in a little my bar. Neighbor Siji Yama Ominalum Matine Neighbanga, Wakamana, Tamosida Nidoda, though out today show ye, Wakamana Nidoda, though out today show ye, Tedenga Nidoda, Sazoma, Paramazoma, Ponobrida Diga, Pegasa de Yamale, Tedenga Nidoda, Tedenga Nibangan is Sate Yama Pono, Bidoma Pe neighbor, Wakamana neighbor, Bidoma, Tamosida neighbor, Sure. Neighbor, Siko Yang, Deba, Arilu, people who do a cane, Tatanga, Nidoragan, Isabido, and Yay Dagli, yet the Bawago, Mega this other, Nyane, Kanza Biba, Lu, Arilu, Taito in Alo, Tadu Kotoja, also. Mimido, Danita, Bulo Aro Kedo, Dana.